3 miles down the road is the Yallahs River. Residents were forced to pay between $250 and $500 to cross, as transportation was restricted to either a heavy-duty vehicle or being lifted across. Right now, nobody can cross it. It's only who can understand it. Cross it. Nobody can cross it. It's only fisherman and a fisherwoman. Trust me. Nobody can cross it. It's only who can manage the water. It's only so dem come over. Or if we around to help, help, help them. Nobody can swim. If you cannot swim, you cannot cross it. Nobody can cross it. If we around to help them over. Fisherman can cross it, and a fisherwoman cross it, cross it. Cannot swim, trust me. You're going to Saint Thomas. Fun, fun, fun. Nobody can cross it. It's only who understand it. Cross it. Nobody can cross it. It's only fisherman and a fisherwoman. Trust me. Nobody can cross it. It's only who can manage the water. It's only so dem come over. Or if we around to help them. Not all the vehicles can cross it. This vehicle can cross it. We lock away in the wilderness. Nobody cross it. Cross. Yesterday, the bus was coming from town. A bus load of people. Just the mercy of God. Why the bus don't go over? The bus can swim. The bus can swim. Bus can swim. Believe it or not. The bus can swim. Yesterday, the bus was coming from town. The bus can cross it. The last time, hurricane, hurricane, dead up, dead up the barrier up the top. Nobody nuh fi walk. The bus can swim. Nobody nuh fi walk. The bus can cross it. Nobody can cross it. The only who can understand it. Cross it. Nobody can cross it. It's only fisherman and a fisherwoman. Trust me. Nobody can cross it. The only who can manage the water. It's only so dem come over. Or if we around to help them. I'm very concerned, very concerned. Because nobody can cross it. Not even the kids dem can go to school. Trust me. Because nobody can cross it. Fisherman and a fisherwoman can cross it like dem. Understand it. Stand it. Cannot swim. Trust me. You're going to dead up, dead up. Nobody can cross it. The only who can understand it. Cross it. Nobody can cross it. It's only fisherman and a fisherwoman. Trust me. Nobody can cross it. The only who can manage the water. It's only so dem come over. Or if we around to help them. Nobody can cross it. Nobody cross it. The only who can swim. Cross it. Cross it. Cross. No, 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 no. Nobody cross it.